अटल सेतूच्या उक्तावणा वेळारूच रस्त्यांच्या बांदावळीचो आमकां अदमास आशिल्लो असो थोमणो मारीत हळदोणचो आमदार कार्लूस फेरेरान सरकाराची टिका केली. अटल सेतू असो अचकीत बंद केल्ल्यान येरादारीची बरीच कोंयडी वाडपाक लागल्या. तशेंच अशा रितीन पुलाचेर येरादारी बंद करून सरकार लोकांची लेगीत धांदळ करता अशें कार्लूसान ह्या वेळार म्हणलें. This Atal Setu's work was bad. आम सगळ्यांक खबर आशिल्ली इनॉग्रेशन केलें तेन्ना. So we knew how was the josh on the day it was open. The holes in the bridge started very shortly. But this also shows the quality of the works which are being executed by the BJP government, all in a hurry. लोकांक ट्रॅफिक कंजेशन जाता देखून ही ब्रीज रेडी केल्ली आनी उक्ती केल्ली without waiting for all the clearances. I am making the statement and they rush through that inauguration. आतां पळय तुमी, परत परत ब्रिजींग बंद करतात, एक लेन, दुसरी लेन. आनी आतां हांव येता आसतना सामकें ट्रॅफीक जॅम थिंगा. आनी हांवें पियाक फोन केला विचारपा, हें कितें जालां, एक्सिडंट जाला, कितें जालां? ना सर, ती ब्रीज बंद केल्ले, सगळे प्रॉब्लम जाले. So this is a problem which every commuter will face, and this is a warning for the people. Please make arrangements for your time, because we are going to have this again and again. आज 27 तारखेर पासून बंद म्हणलां, but even people have to make arrangements. कोण एअरपोर्टा वयता, tourist, if we have got a flight, we have to make arrangements how to cross that fast. So this one, if कित्याक lower bridge is being kept open, but the traffic which is flowing to the lower bridge thing problem जाता.